الصالحين، خصوصا مولانا الشيخ محمد أرشد بن رضا Kalampayan، والشيخ محمد كشف الأنوار بن إسماعيل، ومشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين، أصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، الذي كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. رضي الله عنه. Maka wajiblah atas tiap-tiap mukallaf, yakni akil balig, bahwa ia mengetahui akan segala rukun Islam sebagaimana tersebut di bawah ini, itu lima. Demikian pula segala rukun iman sebagaimana akan tersebut, supaya boleh ia memberi syukur kepada Allah Ta'ala dengan mengamalkan amalan-amalan keduanya yang terhenti makbulnya amalan itu dengan pengetahuan yang tersebut itu adanya. Kalau sudah kita yakin bahwa Allah Ta'ala menjadikan nikmat yang paling besar dua, Islam dan iman. Apabila kita sudah beriman dan Islam, maka diwajibkan kepada kita mensyukuri keduanya. Mensyukuri itu maamalakan apa perintah Islam dan iman tadi. Adapun supaya kita kawa melaksanakan perintah iman Islam itu, maka tidak ada jalan lain kecuali kita balajar apa yang diperintah iman, apa yang diperintah Islam itu. Karena kalau kita bekerja pekerjaan iman dan Islam tanpa pengetahuannya, maka pekerjaan itu tidak diterima adanya, sia-sia. Sebagai contoh, orang sholat tengah malam tujuannya supaya badan sehat. Sebab di dalam riwayat, kalau orang mengamalkan sembahyang malam, dibari sehat awaknya. Fadilat-fadilat itu nang ditujunya. Lalu basah jatuh sembahyang tengah malam supaya sehat. Di sini keliru. Di mana kelirunya? Seandainya Allah tidak menjadikan kesehatan dan tidak menjadikan kesakitan, niscaya hamba ini kada mengerjakan sembahyang malam. Karena tujuannya supaya sehat, jangan sakit. Nah, sedangkan kada sakit dan sehat itu adalah untuk dirinya. Jadi, baibadat tengah malam itu karena diri, bukan karena Allah. Sangat halus nafsu dan setan itu membunguli kita. Halus. Seakan-akan Allah berkata, "Jadi nyawa ini pabila kada unda jadiakan kesehatan, kada menyambah unda lah? Pabila unda kada maulahakan garing, nyawa kada menyambah unda lah?" Buktinya, tak takutan garing, handak sehat. Bukan semata-mata karena unda. Nah, kalau urang nang ada ilmu iman Islam nang dipakainya, walaupun inya garing, walaupun kada sehat, tatap inya mangarja ibadat malam, karena tujuannya bukan supaya sehat badan dan takutan garing. Demikianlah urang yang takwa kepada Allah. Halus tipu pardaya syaitan dan nafsu. Karena mandangar barang siapa takwa, sugih. Lalu tujuannya supaya sugih, jangan susah. Jadi ujar Tuhan, seakan-akan Tuhan baucap, lamun kada unda jadiakan sugih dan susah, nyawa kada takwa lawan unda. Sebab takwa itu karena mancapai derajat sugih, jauh daripada kasusahan. Yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, itu tadi. Matinya segala fadilat-fadilat amal itu mengurangi derajat ikhlas. Bagi orang nang kada bisi guru murabbi syekh mursyid, tatahan di fadilat. Karena fadilat itu lalu timbul dorongan baibadah. Ringkasnya, apabila kada dibari ilmu nang manapaat, maka ibadatnya hampa. Apalagi kada bailmu lalu, salah jadinya. Contoh, sumbahyang ada rukun qauli, bacaan nang di muntung. Semua rukun qauli itu disuruh bujur bacaannya. Lamun tasalah mambaca satu huruf daripada rukun qauli, maka maknanya baubah, maka kada sah bacaan, wajib dibuliki. Karena urang ini kada fasih mambaca huruf Arab, maka salama inya sumbahyang, sumbahyangnya ditolak oleh Allah Ta'ala. Jadi balajar fasahah, balajar makharijul huruf. Jangan ungut-ungutan banar aja. Anu, dites dulu. Jaka Fatihah dites, takbiratul ihram dites, tahiyat dites, salawat atas Nabi dan kulawarganya dites, salam dites. Kamudian nang sunat-sunatnya, wajah mawajah, ayat maayat dites dulu lawan guru nang ahlinya tajwid. Kada sedikit ikam ini, banyak banar umat Rasulullah nang kada fasih. Dikiranya bapahala, padahal badosa. Wal akhdhu bit tajwidi hatmun lazimu, man lam yujawwidil Qur'ana athimu. Siapa mambaca Quran kada batajwid, manambahi dosa. 5 juz baca Quran tangah malam, sakalinya manambahi dosa. Mintuha bungul jua, ujar mintuha, uma untungnya unda bisi minantu wali. 5 juz saban malam baca Quran, dihadiahkannya pulang pahalanya gasan arwah abah unda, ujar mintuha. Napa ada mintuha nang ngaran mambari duit saban bisukan. Sakalinya mambaca Quran tasalah. Sasudah mintuha tahu, mambunguli unda pang nini neh. Inya gin ne, loh, jar sidin, napa bah? Minta sarak aja sudah nyawa lawan laki nyawa nang mambunguli nitu, nang kada bagus bacaan nitu. Nah. Apalagi nang nyata-nyata bausaha mancari napakah gasan bini, anak, mintuha, modalnya riba, modalnya rentan, modalnya bunga. Macam apa ujungannya? Kasian anak mintuha dibari makani nang haram nitu. Mintuhanya taalim sarik tah. Loh, minta sarak aja nyawa sudah lawan laki nyawa nitu. Buruk parut nyawa dibari makani nang haram. Karena laki bajualan amas, bautang-utangan pulang, riba. Mun mintuhanya alim disarak sidin tu. Sebab kasian luh ai nyawa. Lamun bisi anak, anak nyawa pulang masuk neraka. Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Siapa aja nang makanannya haram, neraka wadahnya. Tapi lamun mintuhanya bungul, unda minta nah duit nyawa, walaupun haram. Imung bisi minantu nang usahanya haram ka imung. Si bini pang imung bisi laki nang korupsi saban bulan. Si bini imung bisi laki nang mambaca Quran salah terus hurufnya. Imung nang bini malihat laki sumbayang tangah malam nang kada ikhlas. Panya tahu kada ikhlas, kadanya katuju pang lawan laki nitu. Dimapa handak ikhlas lamun kada balajar ilmu ikhlas, dimapa? Tu contohnya tadi. Handak sehat awak takutan garing, handak sugih takutan susah. Sudahnya basadakah, hai masyarakat, jin dan manusia dan malaikat, katahuilah bahwa unda di Sakumpul ini nang sangat pamurah, buktinya pambanyaknya mambari langgar. Artinya urang ni kada tahu diikhlas. Banyak mambari tapi tapulas. Nang bini lawan nang anak imung. Bah, lakiku pambanyaknya mambari. Ujar nang anak, abahku banyak banar basadakah. Kada tahu nang disadakahakan nitu, partama duitnya haram, nang kadua kada karna Allah. Bapadah sugih. Jaga pulang. Sama aja talah jaga ta lawan baperang ta sama. Lamun lawan urang kafir baperang ngarannya, lamun maling menjaga ngarannya nitu kalau kamalingan. Kanapa jadi jaga malam? Bapadah jagau. Hatinya tu marasa jagau, marasa jagau, jagauan. Saumuran mata nang jaga nitu halat dimurka oleh Tuhan karena marasa jagau. Inilah gawian urang nang mencegah mungkar. Baik dia seorang ulama mencegah mungkar dengan lidahnya, apabilanya marasa wani, luput jua. Marasa wani itu luput sudah, sombong. Takutan pang, lalu takutan, kada wani mamadahakan nang bujur, takutan itu lawan si makhluk, takutan panjara, takutan urang kada lawa mandangari suara sorong lagi, takutan urang kada mambarii makan minum pakai duit lagi. Jadi kada wani managur. Napa lamun nang ditagur nitu maongkosi sorong? Maginnya ai nang ditakutani makhluk, nang diharap makhluk. Gawian mencegah nang mungkar, membasmi kemungkaran, tapi kada ikhlas. Sampai di mana mengaji kitab ikhlas? Siapa guru nang memimpinnya? Datang di mana handak ikhlas lamun makan minuman umpan haram? Siapa umpannya haram, ikhlas itu hanya diperkiraakan inya aja. Ikhlas timbul dari hati nang bersih. Hati bersih timbul dari makan minum nang bersih. Macam apa? Lamun nang lakinya ta sudah membaca Quran banyak luput, apalagi bininya dah. Apalagi bininya nang sudah disebutakan bini-bini itu kurang akal dari laki-laki. Buktinya, pabila laki-laki jadi saksi seikung cukup aja, pabila bini-bini dua karena akalnya kurang. Nang lalakiannya gin sudah bacaan luput, apalagi babinian. Coba disadari rukun qauli, rukun fi'li harus tuma'ninah. Kada sadikit lalakian sumbahyang tangah malam kada batuma'ninah, sabab kada tahu nang kaya mapa tuma'ninah, atau tahu jua cuma handak badadas maluasi ruang guring. Ditambah pulang tujuannya supaya sehat, jangan panggaringan. Jaka kada diulahakan Tuhan kah, panggaringan lawan sehat kada mau bangun malamnya. Mendangar habar pang pabila bamalam awak sehat, panyakit hilangan, lalu sah jaku sumbahyang malam supaya jangan bapanyakitan. Han, bukan karena Allah lagi. Siapa membaca idza waqa'atil sugih, banyak kada sugih, badusta sapa jar Nabi Muhammad. 3 tahun dah maamalkan idza waqa'atil sudah, jangan sugih, palatar tajual. Ujar pabila membaca Yasin bisukan jar, kada sakit hati sampai kamarian. Membaca pulang Yasin kamarian, kada sakit hati sampai bisukan. Kenapa jadi unda 3 tahun ni sakit hati terus? Maka Yasin tiga kali, tiga kali membaca, hajin Nabi Muhammad dusta. Napang lamun mambaca Yasin niatan takada karena Allah, handak hati jangan sakit. Tuhan mauji, pabilanya sakit hatinya, ampih kah mambaca Yasin, masih aja kah? Pabilanya pak kada sakit hati, kalu unda mambaca Yasin jadi kada sakit hati. Nyawa nini nang jadi sakit hati, kalu nyawa ni Yasin kada tabaca lagi, maagaki urang pulang. Sudah tamamulai luput, kada nang kananya lagi sudah. Napa lamun sakolah jua pendidikannya asalnya mulai awal sampai ka parak mati nini, hingga urusan dunia batehe, mahabat nehe, mahaja nehe. Limbahnya Guru Haji Nasrun Tahir maninggal, ngalih banar di Martapura handak balajar fasihat huruf lagi. Limbahnya Tunji Aini di Kandangan maninggal, ngalih banar handak mambujurakan bacaan huruf Quran wahini. Tetapi tahu lagi di mana ibtida, di mana waqaf. Ngaran nang kaya mapa ngaran ikhfa, nang kaya mapa ngaran izhar, nang kaya mapa mad wajib, kaya mapa mad jaiz, kaya mapa mad arid lisukun, kaya mapa mad lazim, kada tahu lagi. Kamu baca Quran amalan. Iya am, jar unda takutan salah, jadi kada membaca Quran lalu, nang unda baca koran. Maginnya lamun koran tabaisi bahwa huruf ijai mati, padahal sidin hidup aja, nyata banar dustanya. Apalagi mambaca koran nitu nang malupaakan lawan Allah Ta'ala. Limbah ada barita ini, judulnya ini, Amerika mahantam lawan Irak, bukah pikiran ka Amerika ka Irak. Kada ingat lagi lawan Allah Ta'ala, kada ingat lagi lawan Rasulullah. Katuju banar malupaakan Allah dan Rasul tu dengan jalan baca koran dan lain-lainnya, katuju banar. Sedangkan Tuhan sudah malajari, "Wala takunu kalladzina nasullah fa ansahum anfusahum, ulaika humul fasiqun." Napa haja gawian, pabila cagar kada ingat lawan Tuhan, jauhi, karena nyawa kena manjadi urang fasik. Menonton TV lupa lawan Tuhan, apalagi nang India itu pusatnya bebukaan. Anak buah kita mintu jua pulang, nang ngaran Kemos, nang ngaran Sinchan, video game, sepeda motor. Bah magrib tulak basepeda motor. Pukul 3 bulik singgah di Pal 18. Abahnya sumbahyang aja, baca Quran aja. Anak sorong napa gawiannya? Sedangkan baca Quran lawan sumbahyang sunat hukumnya sunat. Manjaga anak buah hukumnya fardu ain. Ada jua madakan fardu kifayah. Laki bini nih, mun laki laki ya, mun bini bini ya. Lamun takana nang laki nini garing, nang bini maharagu anak. Lamun nang bini nang sehat kadang gaduh jua urang anak. Laki nang handak mati nini jua nang maharagu anak. Bah, itu ngarannya sadis. Bini tu sadis. Nyamannya waktu baulah anak nitu badadua. Apalagi nang umanya badagang, nang abahnya badagang, anaknya urang lain nang maharagu. Jadi napa jarnya anak nitu? Jadi kita nih kasihan lo, inilah memikirakan Rasulullah nih malihat lawan nyata-nyata, mandangar nyata. Kalau malaikat kada malapurakan pagi sore gawian umatnya saikung-saikung lawan Nabi, sudah Nabi diberitahu oleh Allah Ta'ala. Apalagi malaikat pulang disuruh malapurakan, "Ya Rasulullah, ini gawian umat pian nah si anu saharian, ini gawiannya samalaman." Nang kaya mapa hati Rasulullah sebagai urang tuha kita, lamun gawian kita nini bilang manyakitakan ka hati sidin haja. Bini kita manyakitakan hati Nabi, kitanya mintu jua, anak kita mintu jua, minantu kita mintu jua, mintuha mintu jua, ipar nang kaya itu jua, maruai nang kaya itu jua. Ibadah kada ikhlas kada. Berjuang kada karena Allah, bapadah jagal, basadakah bapadah sugih, maajar bapadah alim, walau kada baucap di muntung. Unda ni bungul jar, tapi nyawa belajar mau enda melajari. Pina bagus pang pander, tapi di hatinya marasa inya alim. Syirik dalam hati nitu. Apalagi nang malajari urang Quran, sorong kada fasih jua mambaca. Ihdinas sirajul jua bacaan, sudah jadi guru Quran. Ihdinas siratal, sirajal, siratal, sirajal. Si Mingsang jar guru, si Dugal jar. Coba dites dulu rukun qauli. Babinian talah balaki lawan urang alim, ujar nang laki baca pang Fatihah. Asupan ujar. Umbah jar nang laki, ikam balaki aku ni handak baapa? Handak nyaman banar ai. Nang anaknya pulang, ujar abahnya, anu pang baca pang. Syak. Sakali nang anaknya ini membaca sak, ujar. Hurufnya huruf nang sak. Ujar nang abah, sak, jar. Sak, jar nang abah. Sudah tahu aja jar urang kada bisa dipaksa. Hujan nang hangat. Nah iya, jamaah abah, itu nang ngaran kada salah. Lamun sudah bisi anak tabacaan fasih, mambaca sad, dad, shin, tha, sin kecil, dha, dzal, zai, jim. Tinggal kita lagi menjaga hidungnya aja, jangan sampai gonol. Artinya jangan ujub dan sombong. Karena kada sadikit urang nang fasih bacaan, ujub dan sombong di dalam hatinya. Rasa inya sudah nang pambagusnya bacaan, nang lain kadada nang bagusnya lagi. Jadi kita ni balajar mambagusakan bacaan karena takutan lawan Allah. Sabab nang manyuruh bagus Allah. Lamun kada bagus, Tuhan sarik. Mambaca Quran batajwid hukumnya wajib, kan? Pabila mangarja nang wajib, disukai Allah, lamunnya kada mangarja, disariki Allah. Mun urang takutan lawan Allah, kada wani babacaan nang kada bagus tu, kada wani, musti fasih. Maka lamun kada fasih ikam lah mambaca maulid kena, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Handak mambuka majelis maulud jua di rumah. Handak mambuka dalail di rumah, manyukuri rumah haja. Kumpul ya kakawanan di rumah mambaca dalail. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ali sayyidina Muhammadin fil awwalina. Maisi rumah jar supaya baisi lawan apa? Ibadah. Ibadahnya apa? Mun salah itu. Kan jadi kasian Rasulullahnya nini, maka handak nang didapatnya syafaat sidin. Lamun gawian manyakiti hati sidin, datang di mana dapat syafaat? Guru tah lamun sakit hati, kadanya mau pang manulungi muridnya. Gawian manyakiti hati sidin, sidin hakun manulunginya. Nang halus-halusnya tadi tah, baibadat tangah malam, takutan garing handak sehat. Maajar pulang supaya urang tahu sorang ulama. Basadakah pulang supaya urang tahu sorang ini baduit. Padahal nang dibariakan nitu modal asal-asal sekali, asalnya pokoknya duit nitu riba. Mun asalnya riba nang kaya apa ujungannya? Lamunnya karai nang ditanam, napa buahnya? Karai jua. Nya mangopong nang lain. Urang tulak haji, duitnya kada halal. Labbaik Allahumma labbaik. Napa ujar Tuhan? La labbaik wala sa'daik. Bangsat ini, jar Tuhan. Tidak ada labbaik sa'daik. Gara-gara nang disetorakan duitnya haram. Jadi hajinya haji mardud. Bahari rami kalo, mudahan jangan mardud jar bahari. Nang ngaran haji mardud, haji mardud tu rami banar bahari. Nang ngaran harta haram wayah ini rami. Bajual utas ada amasnya, bautangan, sangkannya soko amas nang babelok nitu aja nang kada boleh bautangan, sama aja. Sebab di dalam utas nang ada amasnya itu ngarannya ribawinya ada. Sanda basanda. Aku misalnya bautang lawan Guru Baktar, lalu boroknya ya kalau sandaan tah rumah atawa pahumaan. Bolehlah Guru Baktar maambil manfaat rumah dan pahumaan itu? Kada boleh. Aku pang. Hah? Hah? Nang disandakan tu boleh lah makai. Sudah disandakan hak siapa? Hah? Ini disewa pulang lawan nang manyandakan. Hukum di mana? Apa? Gaji kita sabulan balum sampai lagi sabulan, balum ada duitnya, ditukarakan ka urang lain, artinya dijual. Gaji unda tanggal 1 kena unda jual lawan nyawa, sabab unda perlu ini duit, unda jual gaji unda. Mana bandanya nang dijual itu, mana nang ditukar bandanya kadada. Madahakan wayah ini daripada manusia bungulnya wayah ini. Ya, nang bini imung, nang anak suka. Gurunya sanang bisi murid nang kaitu. Aturannya gurunya manangis bisi murid nih banyak nang kakaini. Sudah ada kisah ikhlas tadi. Kenapa nyawa jadi malawat lawan urang mati? Padahal nyawa kan kada tapi nyaman awak. Anu ja kada sesuai lawan urang kampung. Jadi nang jadi malawat tu mansasuaiakan lawan manusia. Adalah karena Allahnya. Ya kadada manusia ja Tuhan nyawa kada malawat nih. Halus. Nang ngaran setan dan nafsu ini menggoda kita supaya jangan ikhlas. Pak membaca maulud pulang. Aku kada kawa membaca jar, kanapa? Anu, suaraku rusak. Jadi artinya seumur hidup membaca maulud tu karena handak maurak suara nang bagus saja, buktinya mah kada bagus lagi ampih. Ada nang membaca maulud disuruh membaca hanyar datang, limbahnya dua kali datang kada disuruh membaca rawi, kasih datangan lagi ampih. Ada jaka ada ya di bawah langit di atas bumi. Kada ikhlas. Bariulah jadi imam, kalima waktunya sungsung di langgar datang manyapui pulang ka langgar. Banyak diampihi jadi imam sawaktu aja, jangan manyapui lagi. Datang gin kada lagi, balik kampung. Kan? Nyaman banar manyambat ikhlas, ikhlas. Karena Allah, karena Allah. Tapi buktinya napa? Urang nang karena Allah tu istiqomah buntungan. Jaka badagang talah misalnya bagawi di sini nah bapakoleh tetap. Ini kada balik nang ini pulang. Setumat-tumat nang ini pulang. Setumat ini pulang. Ada bakatuntungan gawi. Tentu urang tu di hatinya balum ikhlas lagi. Sudah tahu aja baulah satrup tah kawa tulak haji. Kanapa jadi bajual amas? Padahal pengalaman balum ada, rugi. Artinya kahada napa ngarannya kada. Ya umpama bausaha tah kada tugul. Kada tugul sudah bagus jalannya sabuting tu baalih pulang ka lain. Kada panugulan. Ibarat anak halus bisi pamainan kada panugulan. Bahanu barebon, ucapnya barebon asik, asik banar barebon. Baitu kan dulak barebon pulang. Sepak bola. Dulak sepak bola pulang. Bakalakiran, anu ngaran pananak kada bakatatapan. Bamusim. Baca Quran pulang, bapadah fasih. Coba dangari bacaan unda nah, lu bagus. Jadi inya baca Quran tu sangka nang mintuha ikhlas, padahal kada. Anu jar ai, ulun bagus bisi bacaan. Ulun bagus bacaan ulun. Coba dangari pian, kada baucap kaitu pang. Cuma limbah ada mintuha, lain caranya. Asalnya sebelum ada mintuha, bujur bacaan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Imbahnya mintuha datang di belakang, Allahu Akbar jar. Iya. Lalu, Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ujar mintuha, alah ai. Ulun ikhlas saja, membari ja ikhlas, membari ikhlas. Wah, siapa gurunya nang melajari, napa kitabnya, berapa maamalkan ikhlas sudah? Adakah Tuhan memberiakan nyawa ikhlas? Mana suratnya? Banyak kali gawian-gawian kita nang menunjukkan kada ikhlasnya tu. Coba dibuka kitab Ihya, ada katahuan, artinya barang siapa kada mutalaah Ihya, kada bisi sifat pamalu. Inya kada tahu di kasalahan dirinya. Ada bisi Ihya nang huruf Latin. Ihya huruf Latin, sorof kadada, nahu kadada, dimapa? Nang malatinakan Ihya nitu urangnya makanannya haram. Macam apa kita mambaca? Pangarangnya makanan haram. Karangannya nitu rusak kam jadinya. Apalagi mangarang Ihya nitu, mantarjamahkan Ihya ka bahasa Indonesia dengan niat handak makan sarumahan. Diulahnya pancarian. Nang di mana handak babarkat? Sampai ka Quran wahini diulah bahasa Latin, huruf Latin. Yasin huruf Latin, Tabarak huruf Latin, macam apa tajwidnya? Antara ain kalawan hamzah, dimapa mambedaakan lamun huruf Latin? Hurufnya A. Napa adalah huruf Latin nang ain, adalah huruf Latin? Kada ada. Buat banar ja huruf Latin, napa tulisannya? Deh lawan napa? Ha? Lawan napa? Nah, iya. Ya, Nahdlatul Ulama ya. Nahdlatul. Baca tahiyatnya apa? Qaddam, tuwama, akhar, tuwama, asrar, tuwama, a'lan, tuwama. Inya kadada anunya, pagatan-pagatannya lain pada huruf Arab. Amalan, aku banyak pulang menerima amalan, melihat amalan. Babinian kan banyak maambil ijazah. Nah, minta amalan. Amalan ni si anu nang menulisnya, si anu menulisnya itu nah. Salah tulisannya. Nang tukang tulisnya bahapal jua. Nang tukang fotokopinya mencari duit haja jua. Kada bisa membujurakan. Kasian umat Rasulullah tabaca nang salah. Kada ditashih dulu. Maka tanggung jawabnya si ampun tulisan nitu nang menanggung jawab dosanya. Nang membacanya itu baca. Dalam ngaran niat handak bacari. Alhasil ikam kasian banar Rasulullah ka zaman wahini tahu ya. Kasian, kasian. Urang alim gin nang di dalam kubur kasian wahini. Kadada lagi anaknya nang mambari akan kasukaan hati abahnya. Nang kabanyakannya hati abahnya di kubur itu roh hatinya nih sedih, bah sudah mati abahnya gawian lain sudah. Han, jadi Rasulullah sakit hati, kuitan sakit hati, Datu Kalampayan sakit hati, karena juriat sidin pang. Macam apa handak dapat syafaat, apalagi bamimpi. Kalu pang malam ini guring bamimpi Datu Kalampayan, malam isuk bamimpi guru, malam isuknya bamimpi Rasulullah, kada pernah. Nang rancak bamimpi dipatuk ular, diberak maling, kahapian. Maling, maling, maling. Habis sakampungan anu datangan ka rumah, kadada maling, sakalinya miga. Miga. Aku tahu eh. Raja takana. Nah, coba dangarakan di sini, ikam. Wajiblah atas tiap-tiap mukallaf, yakni akil balig, mulai balig dan berakal. Napa nang diwajibakan Tuhan waktu ngitu? Bahwa ia mangatahui. Napa nang dikatahuinya? Sagala rukun Islam. Ini mulai balum balig lah nang dikatahui jajualan. Nyoi, ula ait, apa tali, ote, icang. Napa? Baju pulang dipakaiannya oleh uma bapanya, bajunya pulang nang batulis di balakangnya calon neraka. Di mukanya ada pulang tulisan dan gambar Maradona. Di kamar guring pulang sakakalian bintang pelam. Sakalinya bintang pelam pang, binatang pelam. Coba ikam pariksa kamar-kamar ikam tu napa-napa, kalu pina ada kada dikatujui malaikat tu, kalu ada nang kada dikatujui malaikat. Di dalam kamar anak-anak sorang tu nah, rabit. Gambar-gambar nang napa-napa kan itu. Ada mah di dalam jamban, di dalam napa ngarannya, WC, ada gambar macam-macam itu. Hobi banar kan anak kan. Ada nang hebat lagi, gambar Abdul Qadir Jailani, gambar Sayyidina Ali. Pabila ada Sayyidina Ali begambar? Gambar Datu Kalampayan aja ampat lima 60 macam. Adalah waktu Datu Kalampayan tu sidin bagambar adalah? Kadada. Itu lukisan urang nang mancari duit. Syekh Abdul Qadir Jailani ada gambarnya. Tu di rumah tah. Datang urang datang di Jawa. Anu, jualakan lawan murid pian di sini, jar, gambar Syekh Abdul Qadir Jailani lawan Syekh anu, Sayyidina Ali. Aku lihati urang ni ada kalainan. Ada kalainan jua. Bari duit ya, nah, jurung ongkos gasan bulik nyawa. Gambarnya tinggal di sini. Hari Sabtu banyak tuh nang menjual-jual nang gambar Syekh Abdul Qadir Jailani, gambar Syekh Seman Madani. Pabila sudah bagambar? Nang mangaji di sini hari Sabtu ni mau aja manukar. Pulang kah? Nah, Nah, jadi itu pang tadi guru muanya, apabila kita tahu sesuatu, lalu ada tugas kita mamadahakan, nang salah dipadahakan nang salah, nang bujur nang bujur, maka sasar babanyak nang kaka itu, jadi sasar bamuyak muntung bapander. Sabagaimana rukun iman sama, wajib jua manuntut rukun Islam, rukun iman. Kanapa? Supaya kawa manyukuri Allah Ta'ala. Kan nikmat kalo leh, iman Islam tu nikmat kalo, nang paling gonol. Supaya jangan diambil urang iman lawan Islam neh, disyukuri. Manyukurinya yaitu manuntut ilmunya, sasudah itu diamalakan. Amun kadada ilmunya, baamal kada diterima. Sahabat saya cinta, bukan saya. Jangan banyak atas dikasihi, balai terus dimusuhi, jangan. Tu ngarannya afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'din. Apabila kula kata Rasulullah, semuanya kita cintai, kecuali alkohol. Ini mbah cucuk di hati cintai, mbah kada cucuk disariki. Nah, iya nang kaka ini jua. Kada mau salamat, kada mau dapat rahmat, bajualan saharian. Nah, duduk bajualan. Bajual tape, saharian bajual tape. Kula wan Rasulullah kada katuju mati, nah jual tape, taguring. Ujar kadangkan acilnya taguring, diambilnya tape. Malihat ini tabuka, ambilnya sabigi, masukannya. Bangun acil, siapa jua makan tape unda? Inya makan tape unda. Buktinya ada, kan bukti udah ada. Sabigi tatapan. Wassalam. Sahabat Nabi semua kita cintai, kita kasihi. Jangan Sayyidina Ali aja nang dikasihi, ya Syiah. Limbah Abu Bakar, Mbah Umar, Mbah Usman, anu nang lainnya, sunyaan dipadahakannya munafik macam-macam, maambil jabatan secara kekerasan, macam-macam. Itu Syiah kah? Bubuhan Iran, bubuhan Khomeini nih. Hati-hati kam tah. Tandanya kupiah hirang, surban hirang, jubah hirang, gamis hirang, nang itu hirang lagi. Ada kitabnya jua mengenai fadilat kulawarga Nabi. Imam Ali, Imam anu, imam-imaman, jadi itu ngarannya Syiah Imam. Hati-hati banar, terutama guru-guruan nang ada-ada ini, jangan sampai ikam dirasuknya Syiah. Lamun ikam dirasuk Syiah, murid ikam semunyaan jadi Syiah. Inya nang dirasuknya gurunya dulu, banyak kawa manudukakan gurunya, nang lain nang gampang aja. Oleh sebab itu kita mengaji lah. Nang ahli sunnah kaya apa, nang sunni, nang syi'i, nang kaya apa. Itu mengaji supaya jangan terumpat-umpat. Di Indonesia banyak lah Syiah itu. Nang maurusi siapa? Nang mambasmi ni siapa? Mun pamarintah inya kada tapi paham jua. Jadi napa nang maurus? Pak Guru Adul misalnya nang maurus nitu, Guru Adul halus awak. Sakali gin nampelengnya siup. Jadi nang mambasmi nang kaya itu harus banyak bisi kulawarga nang bisi senjata. Nang bisi penjara. Jadi munnya mahantam handak masuk penjara, kawal nang bisi penjara, satumat masuk kaluar. Kada usah dibari rokok, kada usah. Kakawalan jua. Sama malingnya. Nang kaya narkoba, setengah mati kalau sikat. Ya lah. Ngantuk itu ini macam-macam. Ada narkobanya lagi. Dimapa lah nang maedarakan ni bubuhan nang, ya, bubuhan nang, iya, bubuhan sakutu Amerika jua. Handak mangaduakan maling lawan kapala maling, dimapa handak tatangkap? Biar situ, aku nih ditembak urang lawan kada ditembak, ya mati-mati jua. Nang panting manyampaiakan parintah Allah, mati diridhoi Allah, daripada badiam, mati disariki Allah. Itu aja habis. Jadi berani karena berani, apa inya? Anak aku jar anu, berani tak gentar membela yang benar. Nah, itu. Raja. Takana. Raja takana. Kemudian daripada itu, nikmat yang paling besar dari Allah yang Maha Besar, bikinan Allah yang Maha Besar, yang diberikannya kepada bukan sembarang orang, hanya kepada orang yang besar. Apa? Yaitu dua, Islam dan iman. Iman dan Islam bikinan Allah yang Maha Besar. Dan iman Islam nikmat yang maha besar. Dia menyerahkan yang dua kepada orang yang dibesarkan Allah. Setiap orang Islam beriman besar dan mulia di sisi Allah. Tidak ada yang lebih besar daripada dua nikmat itu. Jadi kita apabila sudah beriman, berislam, kada salahnya jua sugih. Sugih itu kada salah. Bini ampat, kada salah jua. Ngarannya Fatmah. Istri ampat satu rumah. Ada nang fatwa, semalam ampat jar, wahini dua. Kanapa? Sudah tuha. Khairu ummati aktsaruhum nisaan, rawahul Bukhari. Ujar Nabi dalam kitab Bukhari, umatku nang paling bagus, nang banyak bisi bini. Adapun nang mamadahakan laki-laki nang bagus, yaitu nang bisi bini seikung, itu adalah mazhab babinian. Sabab apa Islam dan iman nikmat yang sangat besar dari Allah yang Maha Besar, diterima orang yang dibesarkan Allah. Sebab dengan keduanya, hamba yang Islam dan beriman masuk surga abadi dan lepas neraka sama sekali. Oleh sebab itu, menyukuri nikmat yang dua diwajibkan mutlak atas tiap-tiap orang balig, bini-bini dan perempuan yang berakal. Mulai balig berakal, dia diwajibkan menuntut ilmu Islam dan iman. Ilmu Islam yang berhubungan dengan anggota zahir, seperti membaca dua kalimat syahadat, sembahyang lima waktu, puasa Ramadan, memberi zakat, naik haji, itu pekerjaan badan. Islam ngarannya. Iman yang berhubungan kepada hati, makrifat kepada Allah, sabar, ridha, syukur, tawadhu, dan lain-lain. Nah, itulah yang dikaji. Adapun yang awal-awal dikaji daripada tiga bab ilmu, tauhid, fikih, dan tasawuf, maka tauhid yang dikaji pertama. Jadi setiap laki-laki bini-bini nang balig dan masih akalnya ada, wajib datang ke rumah guru, belajar sifat 20 dulu, hanyar fikih, hanyar tasawuf. Mulai balig, apabila mulai umur 40 hanyar mengaji, maka sebelum 40, mulai balig sampai 40 itu di dalam dosa besar. Setiap urang berdosa disiksa. Jadi kita jangan bingung kalau urang 40 mengaji, belajar aja. Kenapa jadi susah? Kenapa jadi garing? Sebelum 40 tadinya meninggalakan kewajiban menuntut ilmu tadi. Jadi disiksa sesudah umur 40. Rezekinya kada tapi datang dan sebagainya. Seandainya mulai balik berangkat langsung memegang ilmu nang tiga ini sampai paham dan mengamalakan, ya Allah, sugihnya luar biasa. Istilah urang batanam banih, mulai balik batanam sampai 40, berapa kinde banihnya. Thalibul ilmi takaffalallahu birizqi. Hadis Nabi yang sahih, siapa yang menuntut ilmu pasti sugih. Jadi kalau ada menuntut ilmu, kenapa jadi kada sugih? Mungkin ilmunya salah atau menuntutnya kada ikhlas. Nang ngaran ikhlas menuntut ilmu itu mintu. Nah, kalau urang tamanabas pahumaan, ngarannya Umar, nang maambil upahannya siapa ya? Umar jua. Lamun Umar nang manabas, Bakar nang maambil. Kamana Bakar maandak utaknya? Kada pamalu. Nang manggawi kah Umar, kanapa nang maambil upahannya Bakar? Berarti Bakar kada baakal. Nah, jadi ikhlas ini nang manggawi itu Allah Ta'ala. Tauhidul af'al. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, la taharraku dzarratun illa biiznillah. Apabila kita tahu bahwa semua kita dan gawian kita perbuatan Allah, kenapa kita menagih lawan Tuhan? Mana surganya? Baca ikat idza waqa'atil. Tuhan, ya kami udah setahun nih mengamalkan idza waqa'atil, kada bakal sugihan. Andika behilang. Ujar lawan Tuhan. Nah, inya merasa inya nang membaca. Lamun muntung membaca idza waqa'atil, coba dipacul. Ilatnya suruh membaca, kawa kah? Kada kawa. Tanpa Allah. Nah, ikhlas itu berlepas diri daripada haulin dan quwwatin. La haula wala quwwata illa billah. Maajar ke apa? Jadi menuntut ilmu ikhlas. Nang urang nang menuntut ilmu itu susah, kada kawa mengganti sepeda, urangnya itu kada ikhlas boleh jadi. Atawa ilmu nang dituntutnya bukan daripada nang fardu ain. Kalunya cocok semunyaannya, lampu ikam bila ada plusnya, ada napanya, nolnya, menyala. Pasti menyala. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man arada an yanzura ila utaqa'illah minan nar, falyanzur ila talabatil ilmi." Siapa handak melihat dengan mata kepala urang nang kada masuk neraka sama sekali, lihati nang bajurut datang menuntut ilmu. Nang bajurut datang menuntut ilmu. Itu semuanya urang nang kada masuk neraka, ujar Nabi. Jadi di Sekumpul ni kalau hari Kemis, hari Ahad, nampak urang nang kada masuk neraka tu nampak bajurut. Hari Sabtu nampak lagi. Maka dua-dua hari Sabtu nuntut ilmu sekali, berjualan sekali. Anak bini kam tu dipadahi niat tambahi gawian tu. Nuntut ilmu sambil, berjualan sambil. Padahilah. Nya disuruh niat banyak-banyak. Dua hari aja perai, hari Sabtu kada pembacaan, hari Minggu kada pembacaan, ya Allah, apa habar? Nang bajual nasi kuning, nang bajual nasi samin, nah aja. Nang bajual. Bagaru. Nah, pang lalat nang mahurung. Coba lamunnya pengajian, ya Allah, kada mayu nasinya. Bautang barataan. Kada pulang. Raja katanya. Tauhid diajarakan dulu lah, hanyar fikih, hanyar tasawuf. Nah, itu. Nah, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita peraturan-peraturan itu dan sehingga kita bisa melaksanakannya. Sebagai penutup, tauhid kepada Allah dengan jalan dua. Ijmal artinya jumlah atau global. Yang kedua tafsil artinya berincit-rincit atau dengan cara napa, satu persatu. Napa ngarannya yang berincit lah? Hah? Iya, berincit. Kita masuk yang pertama hari ini dulu. Ijmali artinya mengenal Allah secara jumlah, yaitu wajib di hati kita mulai balig berakal sampai mati meyakinkan bahwa Allah bersifat sempurna, mustahil kekurangan. Itu dulu, itu dulu. Nang dua ini harus ada dulu di hati kita pertama. Kita bisi Tuhan namanya Allah, sifatnya sempurna, mustahil kekurangan. Nah, rasakan lamun bini-bini tabisi laki, segalanya sempurna, kadada kekurangan, kaya apa imungnya. Nah, kita bisi Tuhan nang kadada kekurangan apa-apa, kaya apa sukanya pulang. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bihim fid daraini. Amin. قال رحمه الله: وذلك مثل العفو فإنه أفضل من الانتصار في الظلم. Nah, itu. Ini orang dizalim oleh orang lain, lalu dia memberi maaf kepada yang menzalim. Pahamkah? Urang misalnya menampeleng, lalu kita ampuni. Itu lebih afdal daripada kita malawan. Kalau malawan itu ngarannya membantu kezaliman inya. Maka dasar bujur kalau dilawan inya membikin pasukan baasa. Urang kalah bapangkat, lalu kita ampihi, inya membikin pasukan nang lebih kuat lagi. Sebab inya malu dan supan diampihi. Jadi harus dihitung rugi dan untungnya. Gitu. Jadi mislul afwi afdalu minal intisar fid dhulmi. Paham? Nabi memerintah kepada umatnya, tolong saudara kamu, baik saudara yang terkena zalim maupun saudara yang sedang melaksanakan kezaliman. Dua-duanya harus ditolong. Rasulullah ini memberi waktu untuk bertanya kepada sahabat. Sahabat bingung. Kalau orang yang dizalim dibantu, masuk akal. Yang menzalim ini dibantu gimana caranya? Jawab Rasulullah, pertahankan dia daripada menzalim. Diampihinya, didoakan mudahan ampih bersifat zalim. Itu ngarannya menolong. Ya kan? Contoh kedua, anak kita saban malam minggu ke Banjarmasin singgah di Pal 18. Nya ada urang kisahnya kaya, urang ini, urang ini picak. Nah, kadua belahnya matanya picak, mulai di Samarinda tu nah, ka Balikpapan, imbah itu ka Tanjung, itu sampai ka Barabai. Tabangun si picak ini, tapi nya matanya kan kada melihat. Nah, ini Barabai. Tahu maka picak. Guring pulang sampai ka Binuang, ini Binuang. Ya. Sampai ka Martapura, tahu pulang, ini Martapura jar, guring pulang. Sampai ka 18, ini Pembatuan jar. Tahu. Ditakuni kawan, kanapa jadi tahu, maka ikam kada malihat. Waktu di Barabai jar, aku mancium bau apam, di Kandangan mancium bau dodol. Nah, itu. Di Benuang mancium bau rempe, rempe pisang tu nah. Nah, di Martapura mancium bau kalalapon. Nah, di napa, 18, anu, antena cagat. Itu pang. Tahu lah antena? Nah, itu. Dongkrak. Dongkrak naik. Kan buta aja orangnya. Jadi ditangati nang kaya itu garu sikat teh. Nang mana ada nang rajin ka mana kah? Ka Pembatuan itu ditangati, eh, unda garu sikat. Jangan ka situ nyawa, kalu pina sikat. Garu diulah sikat, bah, munnya kada sakit banar. Si garu sikat tugasnya manyampaiakan lawan per polisi atawa lawan Kodim. Ini ada kapala Kodim nih, ada Kapolsek. Di Martapura ni alhamdulillah pang, pejabat-pejabat umpat samunyaan mangaji. Doktor ada jua, jaksa ada jua. Tapi jaksa ni hati-hati mandangar sini, jangan manangkap guru. Niat tu bagus-bagus, jaka. Doktor ni diperiksa guru ni, ini pina sarut, bari obat. Obat sarut. Nah, jangan babayar. Anu, bari anu ja, bari napa itu resep. Nah, kan kada bayar. Dokternya jua bagi kena duit lawan napa nang bajual apotek. Ya Allah, sudah sami mawon ini. Bodoh ai. Jadi lamun ada kamungkaran, kita cegah kamungkarannya itu, berarti kita membantu inya. Jadi niatnya sahajaku manulung urang. Jangan sahajaku mambari supan urang. Itu kada boleh, tak. Sahajaku mamuasakan nafsuku. Sahajaku bapadah jagauan. Salah niat itu bapadah jagauan. Nang bunyi jago tu cobaan kada makan saminggu. Apa habar? Assalamualaikum, jar bini. Kalau panyahut, waalaikumsalam, kada kawa saminggu ja kada makan. Bunyi jago. Jangan bapadah jagau, jangan bapadah hebat, jangan. Samata-mata karena maras dan kasih sayang lawan umat Islam nang marajakan dosa, lalu dicegah. Mencegah niatnya karena kasih sayang. Urang mencegah dengan kasih sayang beda dengan urang nang mencegah karena emosi. Beda. Ini kada malajari pang lawan garu sikat. Ini mendidik. Rasulullah tu imamul kul, muallimul kul. Jin gin dilajari sidin. Jin itu ikam lamunnya kawin, banikah jua. Kapada inya, badatang-datangan jua, balarigatan jua, kada maunya kawin nang anu, apa ngarannya, anu, tikus dalam napa, karung. Manusia wahini sator badahulu, basudah batianan 6 bulan hanyar kawin, anu jahat pada jin. Ada tuh di dunia tuh, cari aja di mana ada tuh. No, ujar jin. Wajah katanya. وربما تحضر نية في الانتصار دون العفو. Kadang-kadang manusia tadahulu emosi, maafnya tadudi. Nah, jadi iya nang ada tuh, tak ada maaf untuk Anda sekarang. Sekarang, pas sudah lawas aja aku maafin. Nah, ada nang kaya itu. Nang tadahulu sarik, urangnya memang penyarikan tadahulu. Kanapa jadi penyarikan? Pertama, tauhid kada belajar. Nang ngaran perbuatan Tuhan tuh. Nang kadua, sobar, yaitu tasawuf kada belajar jua. Nang katiga pulang, fikih kada belajar, kada memeriksa sorong banyak jua dosa pada urang. Jakanya tahu dosa sorong tabanyak pada dosa urang, baik membarasihi gin sorong nang banyak daripada koreng urang nang dua tiga biji aja. Urang dua tiga biji koreng, sorong koreng ribuan. Baik maubati koreng nang ada tuh lah. Tapi nang ngaran kada bapikir, kada batasawuf, kada batauhid, lalu, ya kah? Tungau di sebelah gunung kelihatan. Ya kah? Gajah di higa mata tertutup. Kacamatanya hitam. فيكون ذلك أفضل. Apabila urang kepenyarikan darah, bak dihantam urang, langsung memaapi, maka itu afdal daripada segala amal. Nah, inilah nang dipuji Nabi, bukan urang nang jagau itu nang marabahakan urang saduniaan. Juara tinju napa? Bebas. Jelas? Bukan itu. Nang ngaran jagau, urang nang mangganti marahnya dengan sifat pamaaf. Ujar istilah Arab Hadramaut itu ngarannya khafifud dam. Darah dingin. Darah dingin, urang darah dingin tu muhanya ikam pina babanyuan, nang imbah tuntung baudu. Mun urang nang anu emosi tu, ya Allah, sudah hirang, marangut pulang. Jadi irangan, irangut. Oleh sebab itu, ibu-ibu apabila handak balaki, jangan nang karangutan. Rasa hari Sabtu, hari ini hari Kamis lah. Ya, salah aku. Bapak-bapak, mun handak kawin, jangan nang karangutan. Pokoknya gin pian burung hilang terus, termasuk katakutan. Napa nang bini bataring terus? Cari bini nang kada parangutan. Nang senyum aja. Sampai umur 70 tuh menyambat pian kah? Raja kakaknya. Dimapa dia dongkrak. Mencari bini nang kaya itu, nang pina nang parangutan-parangutan, taalih ja. Bunga kada sapucuk. Napa mun nang bilang manangis aja siang malam, dirangutinya aja. Ikam ini gawian mandulang aja. Sudah barapa lawan aku balaki, babini lawan aku, barapa gawian mandulang aja. Jangan micik intan, micik lintuhut aja. Coba lihat ya, di higa rumah itu nah, 2 bulan aja begawinya, kawa nukar Mercedes, KKN lagi inya. Ujar, senang bisi laki nang korupsi itu. Ih, auzubillah min dzalik. Auzubillah. Ayo, Din. Raja kakaknya. Jadi urang nang dasar kada panyarikan nang, amunnya ada urang manyambati, dalah tok urang manyambati. Lalu baudu ja sidin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka ala siratin mustaqim. Ya Allah, pahala Yasin ini ulun Tabarak, ulun Jawakatnya sampaiakan ulun manyambati ulun. Napa jadi mun ada urang kada panyarikan, sambati aja. Dapat pahala. Pikiri sidin. Sidin kada panyarikan, malah sidin bantu. Nah, jadi kada ada nang kisah bakalahian, kalahian tu kada ada. Atawa mintu kirimi surat. Terima kasih kepada Anda yang memberikan pahala Anda kepada saya dan mengambilkan dosa saya terhadap Anda semua. Nah, itu ngarannya emosi jua lain. Apalagi mengirimi rote, dibuat di situ racun maginnya. Walhasil, pabila urang panyarikan, jangan baparak ikam, itu aja ku bapasan. Bila urang panyarikan, jangan diparaki. Nang kadua, urang pangusangan, jangan dikawani, karena urang pangusangan tu bainguan musang. Dikit-dikit pusang. Coba lihat bini Guru Usop nah, kada pangusangan kada, panyarikan kada, sampai kawin awet ya kalo Guru Usop lah. Ham. Ding, jar Guru Usop, minta jua penyambat. Kada lah, bari apa umanya. Kada jua, kada kawa jua badiam, sidin takutan lalu bulik kena. Padas kena lubuknya. Jadi urang bahari ti kan, ya Allah, kata lagi, ya tuha-tuha. Nah, ngaran duduk di kursi lawan laki. Nah, habang bibir padahal umur 70. Nenennya sudah kadada lagi hilang. Menurun. Itu ngarannya melanjutkan. Tapi ya Allah, Kak, ujar, pian handak minum kupi susu kah? Ujar nang kakaknya, susu es dingin. Ujar, macam apa? Jadi ujar cucu, nini lawan kai, nah, jar. Nah, urang bahari kalu tauhid balajar, fikih balajar, tasawuf balajar, bakasih sayangan sahidup samati. Ya Allah, mudahan ya jadi pelajaran nang wayah ini lah. Kada nyamannya urang bahari tu nah. Laki bini, munnya kamatian anak ta, sabar badadua. Sabab balajar ngaran sabar. Amun nang laki mandulang kalah, kada pakolehan datang maambilakan minyak kayu putih. Nah, mauruti lawan lintuhut, bakakas sadikit. Lamunnya urang nang di hulu sungai situ talah sabahagian sambil mamandiri. Balikat ka nang sakit, ya. Artinya balikat ka nang sakit. Nah, kaya itu, balikat ka nang sakit, ya. Nah, jadi urut ya. Kan dimapa ya? Kada nang model nang tadi. Ah, aja sudah aja, babini ikam gawi mandulang aja. Jangan lah kan manyangkutakan piring seng sabuah kada kawa. Piring seng kada kawa sangkutakannya. Coba, kasihan nang laki kujup, kujup. Dang laki, kalu isuk kaya kakolehan mandulang. Nang laki, kalu isuk, kalu isuk, jangan iya. Bah, macam apa pang, kada rejeki kita. Napa mun ngaran jua jangan diubah. Coba ngaran rajaki. Memang nah kada usah babini nang kaya itu, kada usah kondokan ai. Urang Martapura kah, urang mana kah, bila panyarikan kada usah diambil bini, kada usah. Nang pura-pura kada panyarikan ni nang bahaya. Pura-pura kada panyarikan, sakalinya, ya Allah, sakali diambil bini, ya Allah. Kalau urang taring atas bawah, ya Allah. Wa mithlu an yakuna lahu niyyah fil akli wa syurbi wan naumi liyuriha nafsahu wa yataqawwa alal ibadah fil mustaqbal. Wa yastanba'isu niyyatuhu fil halaini shaum wa shalah. Fal aqrab wal afdal lahu. Ada misal kedua, orang tidak ada niat untuk makan dan tidak ada niat untuk minum dan tidur. Untuk menyehatkan badannya dan untuk rajin dan gagah beribadah. Bukan biasa ada kaya kalau urang tu guring cukup, makan cukup, minum cukup, awak sehat. Kalau awak sehat beribadah, jaka duduk tahan 2-3 jam. Lah, kada ada niatan handak makan, minum, guring, istirahat tu kada ada niatan untuk dipakai ibadah. Dan tidak ada jua di hatinya pulang niat handak puasa, kada jua dah. Kalau pang kada makan, kada dibawa puasa, kada jua. Ya kan? Kalau pang misalnya kada minum, kada makan, kada dibawa sumbahyang, kada jua. Nang mana nang labih afdal lawan urang ini? Nang afdal itu jangan puasa, jangan sumbahyang, tatapi makan bersama tamu, minum sama-sama tamu. Jadi lebih banyak pahala makan minum beimbai tamu dari puasa dan sumbahyang serombongan. Kaitu putusan sudah. Matinya habaib-habaib itu, kalau sudah tuha itu, inya bacari cagar bari makani urang satiap hari. Habaib nang tuha-tuha tu, pabilanya sudah tuha-tuha, nah, bacari nang sakadar tu, lalu bamasak di rumah, nang tukang masak nitu nang tanyaman-nyaman masakannya. Nah, ada kena mambawai urang ka rumah baampat balima atau 50, makan mamakan bulikan. Saban hari nang kaitu. Lebih afdal daripada puasa dan sumbahyang sunat di dalam kamar. Sudah tuha jua, dibawa puasa langsung angin banar parut, lemah. Dibawa sumbahyang, rabah banar ai urang tetapi badaya. Jadi amalan nang afdal bagi urang itu tadi mambari makani urang baimbah. Fal aklu wan naum huwal afdal lahu. Nah, dasar ilmu jauh. Matinya pang guru nang malajari ilmu ada, guru nang mamilihakan amalan ada, nang cocok lawan seseorang itu. Istilah obat-obatan itu harus resep dokter. Bal law mallal ibadah li muwadhabati 'alaiha wa sakana nasyatuhu wa dha'ufat raghbatuhu wa 'alima annahu law taraffaha sa'atan bilahwin wa hadisin 'ada nasyatuhu falahu afdalu minas shalah. Malahan seseorang yang kebanyakan ibadahnya lalu timbul di hatinya itu bosan, kemudian menghilangkan kebosanan, dia ambil tarbang, dipukul tarbang itu, lalu segar kembali, maka memukul tarbang itu lebih banyak pahalanya daripada beribadah tadi. Ambil tarbang, pukul ya. Assalamualaikum, jangkat, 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 ding, habis kacang dimakan kambing. Sigar pulang, kawa pulang baca Quran. Nah, ilmu kada? Ilmu. Fallahu afdalu lahu minas shalah. Ya kan? Ini aku bacoret di bawahnya ada penting ya, tapi mengaji di bawahnya. Fallahu lahu afdalu minas shalah. Amun urang nang alang-alangan ya kalau belajar mukul tarbang baik maka sumbahyang. Ham. Ham. Padahal di sini tulisannya kayak ini. Sebab itu tadi untuk meningkatakan ke nasyat tadi, kenapa? Rajin. Qala Abu Darda, "Inni la astajimmu nafsi bi syai'in min lahwi." Aku, ujar Abu Darda, mahibur-hibur atau mahilangakan akan, napa, bosan. Aku mahilangakan kabosanan diriku baibadat minal lahwi, dengan bunyi-bunyian. Abu Darda sahabat Nabi lah. Nah, iya. Fayakuna dzalika aunan li 'alal haq. Maka dengan adanya bunyi-bunyian nang satumat itu tadi, manolong aku atas mengerjakan suruhan Allah. Dalilnya itu, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Bunyi-bunyian itu dunia, laibun wa lahwun. Lalu kita ambil sedikit untuk menghilangkan kebosanan. ثم قال وقال علي كرم وجهه الله سبحانه وتعالى، فرغوا apa? روضوا القلوب فإنها إذا أقريت عميت. Ini Pak bisa. Ujar Sayyidina Ali كرم وجهه, hiburlah hati dan pikiran kalian. Karena hati apabila kurang hiburan, bahkan dipaksakan, akhirnya dia buta. Lamun buta hati, kada melihat lawan nang bujur. Nang bujur kada melihat lagi, gara-gara hatinya kada dihibur. Nah, hiburan tadi antaranya seperti lahwun tadi, lahibun tadi, ya kan? Nah, itu. Nah, mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi taufik hidayah dan memberikan rahmat keselamatan kepada kita dan semua umat Rasulullah SAW yang muslim adanya. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وعلى آله أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم طهر قلوبنا وحسن أخلاقنا وفرج همومنا وغمومنا وفرجنا عاجلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم استر عيوب معلمينا وأذهب بركاتهم عنا. اللهم اجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين بعلمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. نسألك اللهم يا الله طول العمر في طاعتك وحسن الخاتمة في خيرة وعافية، وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. Ampun maaf lah.